Sia urang nan bararami ko ko? Disabuik boy band ndak boy band doh? Atau ko band tunggal? Masalah baju beda, paja ko surang lah. Ado ide. Ko bisa dimainan untuak maolah supiak bia tambah sayang ka awak, yo ko? Mantap, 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 mantap. Diak, lai tahu Diak nan di balakang ko? Iko anak buah Ajo. Sabanta lai Ajo akan mambuek proyek gadang, akan mandam lauik ko. Sudah tu pokok iyu-iyu nan di siko ndak buliah kalua doh. Sudah tu lauak gambolo nan di siko akan Uda sakolahkan ka lua nagari. Buliah cadiak-cadiak sorang. Nan lauak bonta Diak palapiahnyo bantuak tu. Ha, kalau inyo sakolah, andiah awak deh. Jadi kalau lauak muambu jo gambolo, situwuak, tu mantap tu beko dikaluaan sakolah nagari. Pokoknyo di siko.